El Applianceman presenta los deflectores del tambor. Si el problema es que la secadora tiene deflectores del tambor sueltos o rotos, haga lo siguiente para ajustarlos o reemplazarlos. Déjame que te enseñe cómo ajustar o reemplazar los deflectores del tambor. Desconecte la secadora de gasoeléctrica del tomacorriente en la pared. Lo primero que tienes que remover es la puerta. Para remover la puerta, necesitas remover estos dos tornillos. Agarra la puerta, levántela para desenganchar las bisagras y remuévala. Remueva estas dos piezas plásticas con los dos tornillos. Para remover este panel, agárrelo y jálelo hacia afuera para desengancharlo de la parte de arriba y desenganchalo de los ganchos en la parte de abajo. Para abrir el panel de arriba, tienes que remover estos dos ganchos. Esta es la manera de remover e instalar los dos ganchos. Remueva los ganchos y levante el panel. Gire el tambor con las manos hasta que los tornillos de los deflectores del tambor están en la posición superior. Quite el tornillo en la parte posterior. Sostenga el deflector en el interior del tambor y quite el otro tornillo. Retire el deflector y compruebe los agujeros para los tornillos para ver si están buenos o pelados. Si están buenos, simplemente vuelva a instalar el deflector y ajuste los tornillos. Si están pelados, tendrás que obtener un tornillo más grueso para ver si es rosca nueva o tendrás que reemplazar los deflectores dañados con deflectores nuevos. Para instalarlos, simplemente póngalos en su lugar. Alinee el agujero delantero del deflector con el agujero del tambor y enrosque el tornillo para aguantarlo en su sitio. Haga lo mismo con el tornillo en la parte trasera del deflector. Aprieta los dos tornillos con cuidado de no pelar los agujeros del deflector. Baje el panel superior y fíjelo con los dos ganchos y tornillos. Enganche el panel frontal en los ganchos de abajo y en los ganchos de arriba. Instale estas dos piezas plásticas. Instale la puerta. Y asegúrela con los tornillos. Esa fue la forma de quitar o ajustar los deflectores del tambor. Si este video le ayudó a reparar su secadora, espero que usted pueda hacernos una pequeña donación para ayudarnos a producir más videos gratis en español, para ayudar a las personas que solo hablan el español.
Para hacer una donación, visite esta página web